Sahat sahat ni solu, sahat sahat ni solu, sahat sahat ni solu, sahat sahat ni solu. Dison do hami pasahathon ulos gaja, ulos torop, ulos na amal, ulos ibadah, ulos na tibu, Tuhanta Debata. Dison do hami sirgula, tirang iholi, torop, tung dia do hami, sai tusi ma na musik. Tapi Ate ma annon, ditambai ma annon, ditambai, songon do panarahon niba apala hulahulamuna. Jadi begitu juga sama pengantin, saya ucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Semoga Tuhan memberkati kalian, apa yang kalian cita-citakan dalam membentuk rumah tangga kalian, membentuk rumah tangga yang baru, cita-cita kalian diberkati Tuhan, diberikan Tuhan, supaya kalian menjadi rumah tangga yang bagus, yang baik di hadapan masyarakat, di hadapan keluarga, terlebih di hadapan keluarga, ya. Jadi karena adanya di sini tulang kamu, tulang yang menyampaikannya untuk memenuhinya, ya. Makasih. Jadi berengku, dibereng ho torop ni odoran ni tulangmu sude. Berarti na denggan do dibaen halak lae bapakmu tu hulahulana, makana songon on toropna. Siongotonni. Jadi songon na tuatua ma, madekdek ma inna gambiri, toho tu bonana. Pir ma tondimuna, sai tutambana ma angka panggabean dohot pansamotan di hamu. Jadi parmusik nami, baen hamu ma musik tusi. Jadi i ma tutu di parmusik nami, ala nga singkop hata ni hasuhuton bolon, baen hamu ma na hombar tusi, mauliate ma di hamu. I do, Toga Simamora. Hey! Sandina pangalo panriang, jongjong na serang hita manortor, riap ma hita mangembas manortor, pangaloalo haganupan sindorhonta. Tongtong pangalo pangkoda, ro ma na sian rohami marsomba, poda hinan sian hanami malepak, ulang marempai adat Simalungun. Na sian panggual nami, uang na sian manggondangi, ase manortor hanami on, na marsangina jala martondong maranak boru. Ase manortor hanami on, na marsangina jala martondong maranak boru. Ye! Boru pangalo panggogo, ro ma na sian rohami mangelem, ombas hona sian banua horjanta, unang tarbador hita on da di pestanta. Idede! Ai Siborongborong, Dolok Sanggul, Pangkat Parlilitan, Barus. Onan Runggu, Tanding, Onan Baru. Di haposan i, ndang dipataridahon. Mengkel ho, mengkel ho, nang pe loja ho. Margogo i jurbari ho, amang inang, pasikolahona. Di roha, di roha, unang hutaon be songon na tinampi. Mauliate ma di ho, amang inang, na uli na lagu. Sahat do, saut do sude tangiangmi tu hami leleng on. Unang be hita marsian saleleng di tano on. Gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Dison ro do hami sian punguan Toga Simamora. Dison do arisan ni Rumahole, suang songon i nang punguan Debata Raja, punguan Manalu, punguan Purba, tarlumobi ma punguan na bolon i Toga Simamora. I ma na marlas ni roha hita apala di sadari on. Andorang so hutorushonon hatangkon, mewakili Ketua Umum Toga Simamora, pasahat hami ma jo tu amanta paniroi ni Toga Simamora. Syalom. Horas di hamu keluarga besar Sihotang, si Raja Uluan. Dison muncul hami muse sian Toga Simamora. Ia nangkin na parjolo na manolopi undangan ni Sihotang do hami na parjolo. Alana sebelum on nunga boru nami hinan hamu Raja Sihotang si Raja Uluan. Sonari ro ma hami muse Toga Simamora mangadopi gokhon dohot joujou ni ompung ni si Kris boru, boru Samosir sian Raja Manalu. Horas. Nunga ro be hami mangadopi gokhon dohot joujoum siala na pamuli boru hita tu berenta sandiri, i ma marga Sihotang. Jadi naung berenta hinan do on, saonari nunga be jadi gabe hela. Tuhan ma memberkati. Begitu juga anak kami Bernadette. Ini ada ulos, sudah dilihat, tercantum nama dari Punguan Toga Simamora. Tidak pernah terhitung di dalam benakmu bahwa Albertus sama Bernadette mau menerima ulos seperti ini. Berarti doa dari seluruh Toga Simamora yang berada di Kota Palembang terlampir di dalam ulos ini. Amin. Itulah doa kami. Semoga kalian diberkati oleh Tuhan, dapat tetap cepat momongan. Itulah doa kami kepada Bernadette. Seperti yang dibilang orang tua, dangka do dupang. Sekarang anak do bere, ama do tulang. Tulangmu hian gabe amam. Horas ma Tuhan, diberkati ma saluhutna. Amang parmusik nami. Ate, amang. Di hamu na dua, hasuhuton bolon Sihotang, suang songon i nang Nyonya Manalu boru Samosir. Dohononku ma hata situatua tu hamu, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe ala hamu naung marsipaolooloan. Untuk penganten, nga marhusip be penganten on, ibereng ho roha goarna dison. Jadi di ho Hela, naik kelas kau sekarang jadi Hela. Tadinya sebelum ini Bere, ini jadi Hela. Ya, oke, amin. Jadi dohononku ma tu hamu na dua, yang dipersatukan Tuhan tidak bisa dipisahkan oleh siapa pun. Mangadopi gokhon dohot joujoumu. Mauliate ma di Tuhanta. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhanta ulaonta di na mamungka sahat ro di na paujungkon. Di hamu, di ho hela dohot di ho boru. Nang pe so ro bapa sian Sidikalang, alai hami angka bapam na adong di Palembang on, ro do hami mangadopi pesta pamasumasuon ni nyon laem on, i ma apala ibebere nami on. Alai i ma apala amangudam Sinaga na marboru Ginting, ndang boi rampak dohot hita apala di tingki on. Ala adong karejona na so boi ditinggalhon di Pulo Batam. Jadi las ma roham bere, hela dohot ho di boru, nang pe so ro amangudam na marboru Ginting ate. Holan mamereng halak na malo, tertarik do rohangku dompak ho. Ya! Timbo do ahu tubu di Dolokan, tangkas ma ida sian na dao an. Holan mamereng halak na malo, tertarik do rohangku dompak ho. Husungkuni do baritana, ninna halak ho di na dao. Magosi doli tinggal ma ahu. Husungkuni boru Samosir, ninna halak ho di na dao. Magosi doli tinggal ma ahu. Lubangna so halaosan i. Raja na sian Bakkara, raja ni bangso Batak i. Raja na marsala i, mulak tu nampunasa i. Poda dohot tonana i, ingkon ingot di roha i. Hita na tinadingkon, taihuthon na nidokna i. Agoan hita sude disi, di parlao ni Ompu Uju i. Taingot ma rajanta i, di sude pambahenanna i. I do tutu. Anak manjae sian keluarga besar Manalu. Jadi, digokkon dohot joujoumuna i, ro ma hami tutu mangalusi apala di tingki on. Jadi, na marulaon las ni roha do hita hape marhasohotan pamuli boru, ibotongku tu anak ni namboruna, kebetulan tulang i. Mataniari Binsar di Simanjuntak Sitolu Sada ina. Jadi, mauliate ma tutu. Sai lam ditambai Tuhanta ma angka silas ni roha di tongatonga ni keluargamu. Tarlumobi di keluarga ni ibotongku, Nyonya Samosir, boru Manalu, Nyonya Manalu boru Samosir, dohot ibotongku, apala ibotongku, Nyonya Manalu boru Simanjuntak. Ito, hamu na dua, na saleleng on hubereng do dos ni roha ni hamu na dua, unang berubah, tetap lebih denggan angka tu ari na mangihut ate. Di angka ulaon aha pe i, tarlumobi hubereng hami di sadari on, las rohanami mamereng ate ito. Jadi di ulaonta sadari on, na dohot do hami marlas ni roha di parmuli ni bere on tu tulang ni Raja Sihotang. Jadi dohononnami ma tu ibotongku dohot tu anggo tu tulangku, mangido maaf tulang, ndang boi hudokkon hami hata tu keluarga Manalu ma jo hudokkon hami ate. Jadi tu keluarga Manalu, sude keluarga besar Manalu, dohononnami tutu, tio aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Sai siganjang umur ma hamu tutu ibotongku, jala sitorop pinompar. I ma jo dohononnami tu hamu ate. Jadi tu tulang naposo Sihotang nang songon i berenami boru Manalu, selamat ya di hamu na dua. Mudah-mudahan keluarga yang berbahagia, keluarga sitiruon di seluruh, di sude keluarga, baik di pihak Manalu nang songon i keluarga besar Sihotang. Jadi ison tulang nang songon i hamu ibotongku. Ala do ina, uhilala do ama, burjupi, burjupi, tu hami gellengmu. Di hapogosonta i, ndang dipataridahon, mengkel ho, mengkel ho, nang pe loja ho. Margogo i jurbari ho, amang inang, pasikolahona. Di roha, di roha, unang hutaon be songon na tinaonmi. Mauliate ma di ho, amang inang, na uli na lagu. Mauliate ma di hamu raja i, Raja Manalu Purba. Di bere nami, dison ro do hami, i ma Gultom sebagai tulang rorobot, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Jadi dison ro hami, i ma di las ni rohamu bere, na marulaon apala di tingki on. Mauliate ma di Tuhanta. Sai ganjang ma umur ni berengku tu joloan ni ari on. Songon na nidok ni natuatua, tio aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Jadi di berengku, sai siganjang umur ma berengku tu joloan ni ari on, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi mauliate ma di Tuhanta bere da. Di pengantin, pahompu hami, ya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah ke depan. Kalau diomongkan, jadilah jadi seorang pendoa. Kapan pun kamu harus berdoa, mau kerja, istilahnya kamu mau ini, apa, ke tempat yang lain, kamu harus berdoa, ya. Gultom dohot boru do marsada roha do tu pasayuli, rap dohot bere sude tongtong, dame jala jagar ture. Amang dohot inang, angka naposo, ndang na sude, mansai ro sude, sai jala kompak do, rap sauduran masitoguan be. Gultom dohot boruna, las marbungaran do tu joloan on, molo marsada do marsiutusan, dipasupasu Tuhanta Debata. Jumpa ma las ni roha, rap marende na mengkel sasude. Molo las ni roha, taruli marsiambulan, marsitungkolan, marsiurupan pe une. Amang dohot inang, angka naposo, dakdanak pe sude, mansai ro surdo, sai jala kompak do, rap sauduran marsitoguan be. Gultom dohot boruna, las marbungaran do tu joloan on, molo marsada tongtong marsiantusan, dipasupasu Tuhanta Debata. Jumpa ma las ni roha, rap marende na mengkel sasude. Arimu do tutu saut gabe, ala nga tangkas hamu huida hami marsipaolooloan di na marhula boru. Eme sitamba tua ma inna parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silehon tua, saluhutna ma hita diparorot. Andor hatiti ma inna togutogu ni lombu, andor hadumpang togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu ito dohot hamu bere, di na mangiringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma hata pasu sian hami tulangmuna, tulang suhut, suang songon i nang tulang pahompu. Untuk pahompu kami. Maaf ya tulang, sekarang di sini posisi sebagai tulang. Tuhanlah yang memberkati rumah tangga kalian, agar menjadi rumah tangga yang membawa berkat bagi kedua keluarga dan membawa sukacita kepada seluruh masyarakat. Jadi, masa Horas. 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 sehingga apa yang mereka cita-citakan dapat terpenuhi dengan baik. Begitu juga Bapak kedua suhut bolon, kiranya Bapak Engkau juga memberikan berkat-Mu kepada mereka agar selalu di dalam kesehatan. Sebentar lagi Bapak, kami akan pulang ke rumah kami masing-masing. Kiranya Bapak, perjalanan kami menuju rumah kami, Engkau lindungi Bapak, sehingga kami bisa sampai ke dalam rumah kami di dalam kesehatan, di dalam sukacita, bertemu dengan keluarga. Terima kasih Bapak, kami manusia yang penuh dengan salah dan dosa, baik itu lewat perkataan dan perbuatan kami. Untuk itu Bapak, kiranya Engkau ampunkan semua salah dan dosa kami, agar kami selalu layak menerima berkat-berkat dari-Mu. Inilah doa kami Bapak yang kami sampaikan hanya melalui perantaraan Yesus Kristus, Tuhan kami yang hidup, kini, sekarang, selalu, dan sepanjang segala masa. Amin. Bagas Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Horas ma di hita saluhutna. Horas, horas, horas. It's been a while since we felt the way we did back when we were dumb and younger. It's been a while since I looked into your eyes and saw starlight, bold, bright colors. Yeah, when I'm down, when I'm dry, no one else. I would choose you over.